Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, suab dlawg tawm tuaj has lug na. Yog vim li cas kuv xav tas yuav tawm tuaj has lug? Rau qhov tas mej tawm tuaj has lug no ces kuv paub has tas mej xaav li caag hab mej coj li caag. Yog li ntawd, mas yog ib yaam tseem ceeb kws peb yuav tau tawm tuaj sib pav pem sib thaam pem es peb txhaj le txawj sib ntshav. Qhov ntawd yog ib qho kws tseem ceeb rau lub caij hov ntawm no. Yog caag kuv txhaj li ntawd, koj yuav ntshav phooj ntshav ywg, koj yuav ntshav cov tuab neeg kws xaav li koj xaav, koj ntshav kwv ntshav tij, ces yog koj ntshav rua ntawm saab kev xaav, ntawm saab txuj kev to taub thoob tsib to nrog, es yaam ntawd txhaj le yaam kws ruaj ntseg hab nyob khov kho hov ntawm koj tug kheej. Es koj ntshav tau ib paab phooj ywg kws coj li koj coj, xaav li koj xaav no ces mej txhaj le koom sab tau ua ke, mej txhaj ua neej kaaj sab. Qhov ntawd yog qhov kws kuv pum has tas yog ib yaam kws tseem ceeb rua peb lub caij, rua peb txuj kev ua neej lub caij hov ntawm taam sim nuav. Mas kuv nyuam qhuav xaav tau li ntawd, es kuv nyuam qhuav qheb lug moog YouTube lug has lug tau le kws peb lub hlis nuav xwb os, txij lub 11 hlis lug rua taam sim nuav ces muaj peb hlis na. Mas kuv encourage kuas txhua leej txhua tug, txawm has tas yuav muaj tug kws noog mej hab tsi noog los puas chawj, mej qheb has rua, es muaj 10 leej noog mej has, es muaj peb leeg yuav le kws mej nyam le mej xaav xwb los tub yeej zoo lawm os. Mas tsi xob xaav has tas koj yuav tsum tau has lug kuas tuab neeg nyam heev mas koj txhaj le has, uas yog koj has lug tuab neeg tsi noog tsi nyam no ces koj xob has. Yog koj xaav le ntawd no ces kuj txhais tau tas koj kaw koj qhov ncauj los. Mas lub caij lub nyoog no peb tsi xob kaw peb tej qhov ncauj. Peb muaj kev xaav, peb muaj tswv yim, peb muaj laaj lwm tsis plaab plaws kev thoob tsib to nrog txug teeb meem dlaab tsi los peb yeej muab has tawm plawg tuaj kuas txhua leej txhua tug paub has tas mej yog leej twg na, kuv yog leej twg na, kuv txhaj txawj ntshav mej, mej txhaj txawj ntshav kuv, peb txhaj le taug tau txuj kev. Txuj kev kws peb yuav xaav taug, peb yuav tau ntshav cov tuab neeg kws nws nuav xaav le peb xaav os, cov coj le peb coj, mas peb txhaj le tho tau txuj hauv kev rua peb taug. Qhov ntawd yog qhov kws tseem ceeb. Yog li ntawd, mas ib tsoom phooj ywg, kuv tub has lawm has tas yav ntuj thaum ub mas peb nyob tsev ndluag ndluag, pw lub tsev khaub khaub, es peb has lug qhov twg los peb ntshai tsam luag paub. Peb nyob tej tsev ndluag ndluag, nyob tej tsev khaub khaub, nyob tej tsev khaub khaub pw tej tsev ndluag ndluag, peb has los peb ntshai ntshai tsam luag thuam, ntshai ntshai tsam luag luag. Yog vim li cas txhaj has tau cov lug tawm li ntawd? Ib, peb yeej nyob tej nom tsev khaub khaub ndluag ndluag tag tag os, yav taag lug na. Uas qhov thib ob tuaj, thaum kuv has txug nyob tsev ndluag pw tsev khaub los nyob tsev khaub pw tsev ndluag mas kuv has txug has tas yav thaum los yav ntuj thaum ub mas leej twg ncauj heev, leej twg has taug ces cai tawm hov ntawm twg tuaj nws tuaj xwb. Leej twg khov, leej twg has tas qhov nuav yog no ces leej twg nyaum no ces nws nuav txuj cai nyob ntawm nws qhov ncauj no ces qhov ntawd txhaj le yog txhais tau has tas nyob tsev khaub pw lub tsev ndluag ntshai ntshai tsam luag thuam luag luag no ces yog li ntawd na. Mas peb ua cov tuab neeg kws nyob tsis muaj cai, leej twg tawv leej twg nyaum ces cai nyob ntawm nws lub sab hab nyob nws txuj kev xaav. Mas tam sim nuav kuv kuj tau has tas tam sim peb nyob lub tsev zeb pw lub tsev tsua lawm no. Qhov ntawd mas ib yeej yog tag, peb yeej nyob tsev zeb pw tsev tsua lawm tag tag hab. Tshaaj qhov ntawd moog ne, kuj yog txhais tau has tas peb nyob rua lub teb chaws kws nws nuav muaj txooj cai puv teb chaws lug pov puv koj txuj kev has lug. Koj muaj cai has puv npo le huv koj lub sab tuaj, tawm plaws koj lub sab tuaj. Koj txawm yuav has yog hab tsis yog los nws muaj txooj cai ntawd pov puv koj txuj kev has lug ces koj tsis ntshai leej twg. Nyob rua lub caij tam sim nuav, koj yuav has lug es txawm tsis muaj leej twg qhuas le los koj yeej tsis nws nuav, koj yeej tsis xaav li caag no los mas. Txhais tau tas yog koj nyam lawm no ces koj yeej meem has rua. Es txuj kev kws has lug es kuas luag qhuas no ces lub caij ntawd peb tsis ntshaw lawm. Kuv tus kheej kuv tsis has txug mej, tab sis kuv tus kheej, es kuv has kuv cov lug tawm, yuav nyam muaj leej twg qhuas tsis muaj leej twg qhuas los qhov ntawd tsis tau yog ib txuj kev kws concern los ib txuj kev kws ua rau kuv tas, o, kuv has lug tawm ces kuv yuav tsum need kuv muaj tuab neeg noog, kuv yuav tsum muaj need tuab neeg kuas lawv kuv qaab hab tau kuv lwj xwb, kuv tsis xaav li ntawd. Yog has tas koj xaav li ntawd no ces koj tsis xaav has os. Rua qhov has tas koj has no ces koj tsum toob kas kom tuab neeg noog koj, tsis muaj tuab neeg noog koj has ces koj discourage ne puas yog, ua rua koj tas, yog tsis muaj tuab neeg lawv kuv qaab hab tawg kuv lwj ces kav lam, tsis muaj dab tsi tseem ceeb xiam kuv tej caij no ces koj yuav ca le tsis xaav has lug tawm na. Qhov ntawd yog qhov kws kuv xaav has tas yuav tsum tau muab cog lug has kom muaj qeb muaj rau le ntawd kom suav dlawg sib to taub, kom kuv tus kheej kuv pum meej le ntawd hab kuv paub le ntawd kuv txhaj le tawm tau tus dlaag tus zug tuaj has lug tsis tseg tsis tug. Mas kuv kuj ntseeg lawm has tas yog tas koj has tau ib zaaj lug tawm es muaj 10 leej noog na, muaj 10 leej noog, yuav tsis muaj 10 leej qhov ntawd yuav ca le agree los yuav ca le yuav le koj has os, tsis muaj le ntawd. Koj has koj ib tshooj lug tawm tuaj muaj le kws peb leeg noog xwb ces yeej zoo lawm na. Tab sis kuv has le no rau mej noog hab, yog has tas mej has tau ib zaaj lug tawm tuaj na, es thaum pib twb muaj ob leeg los peb leeg nyam koj has lawm no ces yog mej has quas tag has quas tag xab tu na, no ces thaum kws 10 leej lug noog mej has os, tej zag peb leeg nyam tab sis koj has ib ob hlis peb hlis mus tom ntej ces ua ua ces yuav ca muaj xyaa leej lug nim no nyam koj has lawm na. Ces yog koj yog ib tug tuab neeg kws koj txawj thaam hab koj has qhov kws tseeb koj has qhov meej no ces koj has ib zaaj twg tawm tuaj muaj le kws rau leej los xyaa leej nyam lawm, 10 leej noog koj has na, muaj txug le kws xyaa leej nyam koj has xwb ces twb yeej zoo heev lawm, zoo lawm lauj. Lub caij lub nyoog no tsis cas pes koj yuav muaj 10 leej nyam koj has le koj muaj rau leej xyaa leej noog koj has xwb ces twb yog qhov kws zoo tshaj plawg lawm. Zoo li ntawd mas tsoom phooj ywg, hnub nuav mas kuv yuav rov qab lug tham me ntsis ntxiv txug qhov ntawm kev cai dlaab qhua rau peb noog, tham kom dlaav zog hab kom tub zog me ntsis le kws nag mo los yog hnub mo kuv tub has lawm hab. Mas hnub no kuv yuav lug tham rau mej txuj kev to taub txug qhov ntawm kuv tus kheej has txug tas dlaab qus hab dlaab nyeg no yog dlaab tsi tag hab, yog le caag peb txhaj hu ua dlaab qus, yog le caag peb txhaj hu ua dlaab nyeg no. Mas kuv tsis yog ib tug txiv xaiv, kuv tsis yog ib tug coj kaab coj kev, kuv tsis yog tus kws paub kev cai Moob thoob tswb to nrog meej meej txug kev cai Moob os. Mas cov lug kuv has nuav mas tsis yog has rua leej twg yuav na, hab tsis has tsawm le kws nws nuav cov tuab neeg kws nws yeej paub kaab kev cai meej meej has os, tsis yog ntawd ne, kuv tsis yog tus tuab neeg na. Kuv paub me me, kuv pum le caag kuv has tawm le ntawd xwb os. Hab tsis tas le ntawd, xaav plov mej tseb mej suav dlawg, kuv cov lug kws kuv has tawm nuav tsis tau has rua leej twg yuav na. Kuv has tau le ntawd kuv has rua kuv tus kheej yuav ntaag. Kuv has tau tawm le caag le kuv ua tau le ntawd hab kuv yuav tau ntawd, kuv has rua kuv tus kheej yuav ua ntej. Has le ntawd, plov mej tseb mej suav dlawg paub le ntawd. Tshaj qhov ntawd, kuv tsis tau moog noj leej twg nkauj tuav leej twg npe os. Mas kuv has le kws kuv txuj kev xaav xwb. Tej thaum kuj yog has qhov kws tseeb tsua, tej thaum kuj yog kuv txuj kev xaav xyaw tsua. Nws has le ntawd na. Nyob tej lub caij, yog kuv has tsua noj leej twg nkauj tuav leej twg npe kag los kuv xaav tas kuv muaj txuj cai kws has tau noj leej twg nkauj tuav leej twg npe, has kag tus twg nws lub npe los tau hab. Tab sis yaam kws kuv has txug nws yuav tsum yog yaam kws nws ua tag, yaam kws kuv has txug nws yuav tsum yog yaam kws nws xaav le ntawd tag, hab paub tseeb tseeb tas nws yog tus tuab neeg ntawd kuv txhaj has tau nws. Yaam zoo los kuv has tau ntawm nws, ho yaam kws nws has tas tsis txawv le kuv lub sab xaav, yeej zoo rua nws lawm tab sis tsis txawv le kuv lub sab xaav los kuv muaj cai criticize, los kuv muaj cai has tawm plawg tas, o, kuv tsis nyam koj lub tswv yim yog vim li ntawd no na. Mas lub caij lub nyoog no peb xob ntshai, peb xob ntshai txuj kev kws peb has lug tawm lawm. Rua qhov has tas txuj kev has lug tawm no, koj yuav tsum ua rua koj lub sab khov, koj yuav tsum ua kom koj tus kheej no, yaam kws koj ntseeg, yog koj ntseeg tag tag hab koj khov rua koj txuj kev xaav tag koj txhaj has tawm na. Mas txuj kev kws peb sib tawm tswv yim has tawm no mas yuav ua rua peb lub hlwb nrhuav dlaav ntxiv hab thoob tswb to nrog ntxiv os. Mas peb xob muab txuj kev kws tas tawm coj lug sib thaam pem no coj lug xaav ua ib txuj kev phem na, nws tsis yog txuj kev phem os. Kuv has ib yaam lug tawm tsaam koj los koj has yaam lug tawm tsaam kuv, kuv has txuj kev xaav rua koj, koj has txuj kev xaav rua kuv mas peb yeej tsis sib hum hab tag. Tab sis qhov kws tsis sib hum qhov ntawd los yog qhov kws yuav tho txuj kev rua kom peb qhov ntsej muag, qhov ntsej no lug zoo qhov muag pum kev dleb ntag. Mas txuj kev kws peb sib caam no na, yog ntshav ib txuj kev tseeb ib txuj kev yog coj lug rua peb coj, coj lug rua kws peb taw kev rua peb moog yav tom ntej os. Mas peb xob ntshai qhov kws koj xaav le caag koj has tawm tuaj na. Yim meem has tawm, yim meem has koj txuj kev xaav tuaj kom peb paub koj zoo, peb paub koj meej tas koj yog tus tuab neeg zoo le caag tag tag. Peb txhaj le tsis koom sab los tsis koom, koom sab lawm los peb paub has tas peb thooj sab koom tsis taug txuj kev tag tag. Qhov ntawd yog qhov kws tseeb rua peb na. Mas rov qaab lug has txug dlaab qus hab dlaab nyeg, kuv to taub mas yog le no na. Dlaab qus no mas yog yaam kws tsis nyob huv yug tsev no los mas. Hu ua dlaab nyeg No mas yog yam kws nyob hauv yus lub tsev na. Es yus ntseeg has tas muab piv txwv tas peb kev ua neej na, dlaab qhua los yog ua qhua, muaj qhua tuaj no ces txhais tau tas tus qhua ntawd tsis yog cov kws nyob hauv koj vaaj koj tsev os, yog cov kws tuaj sab nraud tuaj saib koj, tuaj ntsug koj, tshaam koj, tej zag nyob lub puav xwb, nyob mos puav xwb ces nws rov qaab lawm. Cov ntawd yog qhua na. Mas hu ua peb txuj kev to taub mas qhua no mas txawm yog kuv tus yawm yij los kuv has tas tiag nws yog qhua lawm hab os. Rua qhov peb txuj kaab lug kev cai peb xaav li ntawd ne puas yog? Txawm yog kuv tus yawm yij tug muam los yog nub twg kws nws sawv huv kuv tsev lawm ces zoo li kws nws ca le yog qhua lawm. Moob has ib lu lug has tas ntxhais ces qhua no ne. Ces yog meej li ntawd los mas yog nub twg kuv tus ntxhais yuav quas yawg lawm no ces nws moog qhua lawm, nws tsis yog kuv tsev tuab neeg lawm. Qhov ntawd ces yog cov sab nraud na. Hos yog tas huv tsev no ces cov ntawd mus ntsiv yog has txug cov tub, los yog dlaab huv tsev, dlaab nyeg no ces yog cov kws nyob huv kuv vaaj kuv tsev, pov fwm pov yoom hab muaj noj muaj haus muaj teeb meem dlaab tsi los peb sib paab no ces cov ntawd yog cov dlaab nyeg hab cov kws tuab neeg nyob huv koj lub vaaj lub tsev no ces yog li ntawd. Raws li kuv kev to taub hab kuv puv meej na na. Ua li ne, kuv tsis has txug kev has tas koj yog tug ub tug nuav nub nua na, tab sis kuv lug define los kuv lug qha has tas kuv to taub txug kev kws dlaab qus hab dlaab nyeg no yog dlaab tsi tag no na, rua peb noog. Mas dlaab qus no mas zoo tuab yaam li kuv has yog tug qhua lawm, yog cov dlaab kws tsis yog nyob huv koj nim no lub vaaj lub tsev na, nws tuaj nyob nyob tuaj tshaam koj cov dlaab nyeg ib zag, nyob nyob tuaj pw huv koj tsev ib zag, nws lug ib vuag ib vuag xwb, tsis yog cov kws tseem nyob huv koj lub vaaj lub tsev no ces cov ntawd yog dlaab qus na. Hos peb yeej ntseeg has tas muaj cov dlaab nyeg. Cov dlaab nyeg ntawd ne yog cov kws tuav peb lub vaaj lub tsev, yog cov kws yuav tsum pov fwm peb, tiv thaiv peb. Peb muaj mob muaj nkeeg lawv tsum tiv thaiv peb. Peb muaj kev txhawj kev ntshai, kev poob plig dlaab tsi los yuav tsum yog lug tiv thaiv peb lawm, raws li kuv to taub na. Es yog li ne, cov dlaab nyeg no muaj dlaab tsi zoo rua peb hab no lauj? Lu lug kws no kuv xav tas kuas peb suav dlawg noog na. Dlaab nyeg no mas yog kuv muab zoo saib, kuj yog muaj ib qho kws no zoo rua peb lawm hab. Tab sis muaj tub lub caij mas cov dlaab nyeg no kuj yog cov dlaab kws no zoo tsis heev hab lauj, raws li kuv xav na. Yog li cas kuv yuav muab coj lug has txug tas dlaab nyeg no tsis zoo no ces kuv muab txuj kev kws ua neej coj lug no pav rua peb noog hab os. Mas thaum kws peb ua neej nyob no mas peb txib tau tas yog kuv tsis muaj kwv tij hab kuv ua neej txom txom nyem na, es kuv nam los yog kuv txiv tso nplaj teb tseg no mas ua ntej tshaaj plawg kws puab yuav tuaj nrug kuv thaam kuv nam los kuv txiv no mas puab tuaj nug kuv thaam os, puab tuaj tas ok, ua li tus neej ntsuab, hnub no koj nam tso nplaj teb tseg los koj txiv tso nplaj teb tseg lawm, koj muaj nyaj npaum li caag, koj muaj nyaj choj npaum li caag, koj muaj qab muaj npua npaum li caag, qha rua peb paub lawm, peb paub mas peb txhaj nrug koj thaam. Yog peb tsis paub tas koj muaj dlaab tsi no mas peb los tsis thaam hab. Yog kuv muaj ces kuv qha mej tas kuv muaj npaum ntawm peb thaam na. Tshuaj mas coj lug tua qab tua npua, coj lug tua nyuj tua twm, coj lug no thaam koj nam koj txiv na. Ua yog kuv tsis muaj no ces kuv cov nam kwv tij yog cov kws quab yuam kuv hab na lauj. Quab yuam kuv tas, tus neej ntsuab, hnub no koj nam tuag lawm koj txiv tuag lawm, mas koj txawm yuav muaj hab tsis muaj los koj tau moog txais kwv txais tij txais zej txais zog coj lug thaam koj nam os. Kuv tub tsis muaj ib kis nyaj qhov twg los cov nom kwv tij kws txheeb ze kuv ntawd na lauj, yog cov kws yuam kuv kawg na lauj, yuam kuv kom kuv moog ntshav nyaj ntshav txaj ntshav nyuj ntshav twm coj lug tua thaam kuv txiv hab thaam kuv nam ntag, mas puab txhaj le tuaj nrug kuv thaam. Yog kuv tsis muaj tej ntawd no ces puab los tsis xav nrug kuv thaam hab. Ib tiag puab kuj xav thaam hab, ob tuaj puab xav yuam kom kuv ua li ntawd kom puab txhaj le muaj ntsej muaj muag ua, los yog txhaj le ua tau lub nteeg kom tsim nyog ua, tej no yog puab txuj kev xav puab tuaj qha rua kuv kom kuv ua li ntawd. Qhov ntawd yog kuv txuj kev to taub na. Kuv muaj ces peb sib paab sib thaam mus, kuv tsis muaj ces kuv cov kwv cov tij txawm yog cov kws yuam kom kuv no moog qev zej qev zog txawm txom nyem npaum li caag los yuav tau moog qev li, txhaj le yuav tsum ua kuv nam hab kuv txiv lub nteeg kom tas no na. Ntawd yog txuj kev kws no peb tseem ua neej ces peb coj li ntawd os. Zaum no kuv xav muab tig coj los hais rau peb tug dlaab nyeg na. Mas ob hnub taag los kuv has txug has tas yog kuv muaj ib tug ntxhais, es nwg tawm huv kuv tsev lawm, es nwg moog yuav quas yawg nyob tsis tsheej, es rov qaab lug muaj ib plaab me nyuam, es kuv tsis pub yug kuv tsev, kuv ua tsev pheeb suab rau nwg yug sab nraud, los yog nyob teb chaws no, nwg nyob tom chaw tso tsheb, yug nwg tug me nyuam, tsis pub nyob huv kuv tsev. Thaum kws coj li ntawd hab xaav li ntawd ces vim yog li caag kuv ntshai? Rua qhov tas muaj tug dlaab nyeg nyob huv kuv lub tsev ne, tug dlaab nyeg ntawd los puab tsi sib hum hab os. Tug dlaab nyeg ntawd yog tug dlaab nyeg kws tshoob kuv lub sab tag, tshoob kuv lub sab puab tsi sib hum. Zoo li puas taab kuv cov kwv tij, kuv tub tsi muaj nyaj li lawm, tseem yuav tuaj muab kuv yuam kom kuv no yuav tsum moog qev zej qev zog, qev kwv qev tij, qev neej qev tsaav qhov twg lug moog thaj kuv nam kuv txiv. Yog li ntawd tug dlaab nyeg ntawd puab ntshaw noj ntshaw haus, tug dlaab nyeg ntawd puab lub sab tsi lub sab tsi dlaav lawm, raws li kuv xaav na, tug dlaab nyeg ntawd na. Es yog tug dlaab nyeg ntawd yog tug kws yuav pov fwm pov yoom kuv tug ntxhais tag hab, yuav ua kuas nwg no, kuv tsev tuab neeg no vam meej tag, lub caij kuv tug ntxhais no muaj kev teeb meem tuaj, puab tseem yuav tshoob kuv lub sab kom kuv xob hlub kuv tug ntxhais tsi mas. Yog li ntawd mas kuv xaav tas tug dlaab nyeg huv ntaag lauj, yog tug dlaab kws tsi txom kuv hab ntaag lawm. Yog li ntawd na, tug dlaab nyeg, tug dlaab kws muaj lub sab hlub mas yuav tsum yog tug dlaab kws kuv tug ntxhais muaj ib plab me nyuam, tug quas yawg ob tug tsi sib hum lug huv kuv tsev los kuv ca yug me nyuam huv tau li hos. Muaj lub sab hlub ne, yog tug dlaab nyeg hlub na, ces yuav tsum xob muab kuv tsim txom hos, mas kuv txhad ntseeg nwg hos, kuv txhad pov fwm, kuv txhad le fwm nwg hab kuv txhad yuav tuav pov nwg ntxiv hos. Ho yog has tas thaum kws kuv muaj teeb meem li ntawd es tub tsi pov fwm kuv no ces tseem lug tawm tsaam kuv hab no ces tug ntawd tsi yog, txawm yog dlaab nyeg los kuv tsi yuav no, dlaab nyeg los kuv siv tsi tau. Kuv xaav siv tug dlaab kws paab kuv hu kuv vaaj lub tsev lub caij kuv muaj kev nyuaj sab ntxhub plawv na. Has rua kuv nam los tuab yaam hab, nwg zoo tuab yaam tuab qhov application kws kuv has tuab yaam ntawd hab na. Kuv nam muaj mob muaj nkeeg, kuv nam moog sab nrau ib tsig lawm nyob tsi taug rov qaab nrug kuv nyob kuv tsev. Es lub caij kuv nam yuav tso nplaj teb tseg los muaj mob muaj nkeeg kuv muab nwg tsaws tawm zoo zoo. Yog has tas tug dlaab ntawd yog tug kws pov fwm pov yoom kuv tag tag, tuav kuv tag, tseem lug tawm tsaam kuv hab tsi pub kuv hlub kuv nam hab no ces kuv los tsi yuav nwg hab no mas kuv has zag li ntawd xwb. Nwg zoo tuab yaam li ntawd no na. Mas tug dlaab nyeg zoo li cov yeeb ncuab kws rov qaab sib tug hu kuv vaaj lub tsev na. Yog nwg tug dlaab nyeg lawm no ces nwg xob tawm tsaam kuv. Uas yog tas nwg dlaab nyeg, nwg tog tsi taug lub caij kws kuv muaj teeb meem, kuv xaav hlub kuv nam hlub kuv cov ntxhais tej no kws ntsib kev teeb meem xwb, nwg ho tsuas lug txeeb kuv, lug tawm tsaam kuv, lug tshoob kuv kom kuv tswj kev teeb meem rua kuv hab no ces tug dlaab nyeg ntawd kuv los xooj khuaj has tas kuv yuav tsi nrug nwg nyob los kuv tsi nyob hab lawm no. Vim rua qhov has tas nwg tsi yog tswj kev thaaj yeeb ho nwg tswj kev kub ntxhuv rua kuv xwb. Nwg zoo li ntawd na. Mas kev cai dlaab qhua los yog dlaab nyeg hab dlaab qus mas kuv to taub li ntawd. Mas yog cov dlaab qus kws puab tuaj tshuav koj hab puab tuaj, koj ua yaam twg tsi zoo puab tuaj qha koj los puab tas muab koj has tsi zoo, puab has taag puab tsiv puab lawm no ces qhov ntawd los tsi cam pes. Tej zag peb yuav tsum to taub has tas kev ua neej ces yog li ntawd. Kev ua dlaab nyeg dlaab qus los yog tuab yaam li ntawd. Tab sis yog tas yus yog dlaab nyeg lawm na, no ces yuav tsum xob tawm tsaam yus ho, xob tawm tsaam yus ho. Ok, es tug dlaab twg kws lug tawm tsaam yus, tseem yog dlaab nyeg nyob huv koj tsev los yog tawm tsaam koj no ces txhais tau tas tug ntawd tsi yog ib tug dlaab zoo, yog ib tug ntsuj plig kws phem, yog tug ntsuj plig kws tawm tsaam, yog tug ntsuj plig kws tsi muaj kev koom teg tsi muaj kev koom xeeb ces tswj kev tawm tsaam tswj kev puas roj puag nroog ces tug dlaab ntawd kuv tsi nyam, kuv yuav muab nwg tshub tawm. Kuv has li ntawd na. Yaam ntawd yog kuv has tau ces kuv ua tau li ntawd ntag. Ib hnub twg yog tas peb txib tau tas kuv, yog tas kuv tseem muaj nam na, es kuv nwg no nam tso nplaj teb tseg, txawm tsi muaj ib tug kwv ib tug tij, txawm tsi muaj ib tug leej twg tuaj nrug kuv tham vim kuv lub neej txom nyem, tsi muaj leej twg paab tsi pog paab kuv. Cov dlaab nyeg ntsha teeb meem rua kuv los kuv yuav tawm tsaam tuag nthi le. Cov dlaab qus mas kuv tsi has txug los, yog tas dlaab nyeg tawm tsaam kuv los kuv tawm tsaam tuag nthi le na. Es kuv tsi muaj ib kis, es cov dlaab nyeg tas ub, koj tsi muaj ib kis peb tsi nrug koj tham no los kaav lam li ntag. Kuv ib leeg los kuv sab tawv qhawv rua ntawd li ntag. Kuv tham kuv nam na. Tsuas yog muaj ib tug, kab has tas lub caij ntawd txawm tsis muaj ib paab tuaj nrug kuv tham no, tsuas yog muaj tug ob tug peb tuaj nrug kuv nqaa kuv nam lub hleb xwb ces kuv yuav li ntawd. Yog tas kuv has yuav tsis taug lub hleb rau kuv nam no los kuv mam mus txais kwv txais tij qhov twg los puam chawj, kuv tsis nij nws tus tuaj qha kuv tas koj tsum tau ub no. Kuv kev txav txim sab yog qhov ntawm kuv tus kheej. Qhov ntawd yog txuj kev kws kuv xaav has tas peb lub hlwb hab peb txuj kev xaav yuav tsum coj le ntawd tawv le ntawd, peb txhaj le tsuaj kho hu peb tug kheej, peb txhaj le vam meej taug. Qhov ntawd yog txuj kev kws kuv xaav huv lub sab puv npo tuaj na. Tshaaj qhov ntawd, kuv has ib kauj ruam ntxiv mus rua kev kws tas kuv nam kuv txiv tso nplaj teb tseg, tej zag kuv yuav tsis tuag qab tua npua los yog kuv yuav tsis muab nyuj muab twm rua kuv nam kuv txiv caab moog lawm no. Vim le caag? Kuv tsis ntseeg tej ntawd, rua qhov has tas peb txiv tau has tas tug qab kag xwb no sav. Tug qab yuav taw kuv kev los yuav coj kuv moog nim no cuag kuv puj kuv yawm los? Kuv xaav mas tug qab nwg tsis muaj zug rua kuv, rua qhov tas tug qab yog tsaj. Tug qab yog thaum twg kws nim no nwg, ab tsi nim no peb twb muab nwg tua tau noj ne. Yaam kws peb noj tau, yaam kws peb muab coj lug ua peb zaub peb mov, yaam ntawd coj tsis tau peb na. Tsis has tej ntoo kws sab sab, tej pob ntoo kws sab sab, tsis has tej zaaj txwg zaaj laug, yaam ntawd coj tsis tau peb os. Tsis tas li ntawd, tej nyuj tej twm kws kuv tua rua kuv nam, los kuv yuav tsis xaav tua nyuj tua twm rua kuv nam. Vim rua qhov tas kuv nam yuav caab nyuj caab twm moog dlaab tsi? Yog has tas qab los kuv nam coj nrug kuv nam, nyuj twm los kuv nam coj nrug kuv nam no ces kuv nam caab cov nam nyuj cov nam twm cov nam qab cov nam npua hov rov qab coj moog nrug nwg ua neej los? Coj moog ua neej rua qhov chaw kws xyaw qab xyaw npua xyaw nyuj xyaw twm ua ke hab los? Kuv yuav tsis caab, kuv yuav tsis tua nyuj tua twm hab tsis tua qab rua kuv nam lawm. Kuv has tau cov lug no tawm rua mej, vim rua qhov tas 20 xyoo, 20 lub xyoo dlhau lug ne kuv tub has cov lug no rua kuv nam lawm os. Mas nub no kuv xav muab has tawm rov qab rua mej, mej tsis ntseeg mej saib kuv cov ntawv kws 20 xyoo kuv has na. Kuv yeej has meej nplhav tas kuv nam, nub no koj tso nplaj teb tseg, es koj txhob tu sab rua kuv. Kuv tsis muab qab coj koj kev, kuv tsis tua nyuj tua twm rua koj caab moog. Rua qhov has tas koj coj qab hab koj coj nyuj coj twm nrug koj ke ces cov ntawd yuav moog nrug koj sib dluav sib caw, es moog nyob xyaw quav xyaw zig, nyob xyaw nyuj xyaw twm, nyob xyaw qab xyaw npua ces koj xob nyob lub neej ntawd lawm. Kuv tsis tua nyuj tua twm, tsis muab qab coj koj kev, koj xob tu sab. Kuv yeej has meej nplhav ntawd rua kuv nam. Es kev txav txim sab ntawd tsis yog leej twg txav txim sab rua kuv, yog kuv txav txim sab kuv tus kheej tuaj hab kuv has cov lug le ntawd meej nplhav rua kuv nam ntag. Es kuv kuj tsis paub tas xyov kuv nam puas tu sab los tsis tu sab rua kuv lub caij kws kuv has cov lug no rua kuv nam. Tab sis kuv ntseeg has tas nwg tug ntsuj plig tsis txawj tu sab rua kuv, rua qhov tas kuv tsis qha kom kuv nam no moog ntsib pug ntsib yawg hab ntsib cov, coj qab coj npua tuaj moog, coj nom qab rov qab moog, ab tsi nwg no, taw nwg kev moog nrug nwg nyob ua ke, coj cov nom nyuj cov nom twm coj moog nrug kuv nam nyob ua ke, nyob xyaw quav xyaw yig kuv tas kom kuv nam xob moog nyob qhov chaw ntawd. Qhov ntawd tsis yog kev vam meej. Qhov ntawd yog kev vuab tsuab, qhov ntawd yog txuj kev kws nwg no, ab tsi nwg no, tsis ua neej kaaj sab lug huv sab si le kws kuv txuj kev xaav ces kuv ua le ntawd rua kuv nam no na. Mas kuv mej ncu, kuv taab kuv pib has kuv cov lug no tuaj, kuv tsis tau has tas kuv has rua mej ib leej tug twg yuav na. Kuv has rua kuv tus kheej yuav hab kuv ua le ntawd lawm os. Mas mej cov kws ntseeg has tas muab qab coj lug nwg no taw mej nam mej txiv kev, nwg moog txuag puj cuag yawg tag nwg txhaj kaaj sab, muab nyuj muab twm rua nwg caab moog nwg txhaj le muaj noj muaj haus nyob tom ntej los mej yeej meem ua, kuv has lawm os. Mej yeej meem ua hab yog ntawd ua rua mej kaaj sab ne, mej ntseeg le ntawd mej coj le ntawd mej txhaj kaaj sab lug huv sab si yuav puas yog? Ces qhov ntawd yog mej txuj kev xaav es kuv has le nuav tawm, txhob ua rua mej mi sab, rua qhov tas kuv has rua kuv yuav xwb. Mej yeej meem coj le kws mej coj, mej ua le kws mej ua, ua rua ntsaws le mej lub sab xaav ntag. Qhov ntawd yog mej kev vam meej mej ua le ntawd ntag. Mej kev kws ua rua mej kaaj sab lug mej coj le ntawd ntag ua no. Mej txhob moog yuav lwm tug has, yog has tas lwm tug has tsis huv mej sab na. Ua le ntawd, mas kuv has le ntawd rua mej mas rua qhov tas kuv xaav le ntawd ne, hab kuv ua tau le ntawd ne, kuv yeej ua le ntawd tag. Tsis has tas tsis tua nyuj tua twm tua, yeej tua hab na lub caij kws kuv nam tso nplaj teb tseg na. Peb yeej, kuv cov tij laug puab kuj nim no has tas yuav tau tua tug puav hab. Kuv yeej agree rua puab tab sis kuv tas tsis yog tua, kuv qha meej meej rua mej paub os. Peb tsim nyaj tsim caj txaj coj lug tua tug puav nyuj tug puav npua nuav yog ua zaub rua suav dlawg noj xwb. Es kuv tsis xob coj moog rua kuv nam caab coj moog rua nws no ntsug nws ua ke lawm, qab los txhob muab rua le ntawd ho npua hab nyuj twm los tua coj lug peb noj haus xwb ho txhob muab rua nws caab lawm. Kuv yeej has meej nplhav le rua kuv cov tij laug si, ces puab suav dlawg los agree rua kuv hab na. Ces lub caij ntawd kuv yeej coj le ntawd hab kuv le ntawd ces kuv yeej ua tau le ntawd rua kuv, kuv nam lub nteeg no mas na. Mas nub nuav kuv has lug xaus le nuav, muaj ob peb yaam sib tov sib xyaw rua huv, yaam kws kuv has yog los mej noog, yaam kws kuv has tsis yog los mej xob noog hab. Mej tswj mej lub sab, mej ua le kws mej tug kheej xaav, es txuj kev ntawd txhad le yog txuj kev kws yuav coj mej moog rua mej txuj kev kaaj sab. Qhov ntawd yog qhov kws tseem ceeb rua ib tug tuab neeg zoo le koj hab zoo le kws kuv. Tab sis kuv tug kheej, ces kuv xaus lug le nuav rua mej. Tug dlaab nyeg kws nyob huv kuv lub vaaj lub tsev kws tsim txom kuv, ua rua kuv hlub tsis tau kuv tug ntxhais, ua rua kuv yuav tsum tau muab kuv nam ncaws tawm, ua rua kuv yuav tsum tau muab cov txheeb ze ntawm kuv kws tsis koom kuv ib tug ib txwm los tsis koom kuv ib tug dlaab tug qhua peb coj tsis tau ke ntawd, kuv hlub tsis tau cov tuab neeg ntawd ces yaam ntawd tsis yog kuv txuj kev xaav hab tsis yog kuv, kuv coj le ntawd kuv tswj le ntawd. Yaam kuv ntshaw tshaaj plawg yog dlaab tsi? Yaam kuv ntshaw tshaaj plawg yog txuj kev hlub. Ntuj tsis sab tshaaj txuj kev hlub. Ntuj tsis sab tshaaj txuj kev ncaj ncees. Ntuj tsis sab tshaaj txuj kev kws sib pov puag to taub txuj kev ua neeg kuas meej meej. Ntuj los yog tug Tswv Ntuj qha has tas kuv yuav tsum hlub kuv nam. Kuv nam txawm tawm sab nraud lawm los kuv nam yog kuv tsaj kuv ntshaav, es kuv yuav tsum hlub kuv nam. Tug ntawd yog kuv tug dlaab nyeg. Tug ntawd yog tug Tswv Ntuj kws kuv fwm. Ntuj qha rua kuv, Tswv Yawm Saub qha rua kuv has tas kuv tug ntxhais kws kuv yug zog nyob hauv kuv xub ndlag, es txawm nwg tawm mus sab nraud, nwg muaj teeb meem, nwg muaj plab me nyuam, nwg rov qaab lug nrug kuv nyob los kuv yuav hlub nwg. Qhov ntawd yog txuj kev hlub kws Tswv Ntuj qha rua kuv. Es kuv tsis ntseeg leej twg, kuv tsuas ntseeg txuj kev hlub kws lug ntawm Tswv Ntuj lug xwb. Tug Tswv Ntuj qha rua kuv has tas txawm ib tug Moob kws yog tsis yog nrug kuv koom xeem los yog nrug kuv koom xeem, yog nwg tuaj txug qhov ntawm kuv lub vaaj lub tsev, nwg muaj vaj muaj nkeeg, es nwg tsis muaj chaw muag los kuv ca pw huv kuv lub tsev. Ntawd yog txuj kev hlub kws Ntuj qha rua kuv. Es kuv yuav tsis muab nwg ncaws tawm, kuv muab tsis muab nwg tshu tawm vim nwg tsis yog koom xeem, los yog nwg koom xeem nrug kuv los vim nwg muaj cov kev cai dlaab qhuas lawm. Ntuj qha rua kuv tas tsis muaj ib yam dlaab tsi sab tshaaj txuj kev hlub. Yog koj muaj txuj kev hlub le ces koj muaj txuj kev yeej txhua yam tau huv si. Qhov ntawd yog kuv txuj kev kws kuv xaav. Es kuv ntseeg hab kuv ruaj sab has tas yaam kws kuv thaam nub nua, mej 10 leej noog kuv has, tawm tuaj noog kuv has, tsawg tsawg kawg nkaus kuv xaav has tas yuav muaj ob tug tam sim nuav kag kws kuv has tawm es yuav agree nrug kuv hab yuav yuav le kws kuv has hab yuav coj le kws kuv coj. Es txawm muaj ob tug hov ntawd thooj sab koom ntsis nrug kuv xwb los kuv yeej zoo sab lawm. Kuv paub meej meej has tas nub nuav kuv has cov lug nuav tawm tuaj, tej zag mej feem coob yuav tsis ncaim yaam kuv has, tab sis kuv ruaj sab lawm os. Kuv ruaj sab has tas lub caij tam sim nuav kag tsawg tshaaj plawg, mej 10 leej kws tuaj noog kuv has muaj ob tug yuav le kuv has na. Mas peb nyob rua lub caij nuav, tam sim nuav mus rua yav tom ntej, tseem yeej muaj coob leej ntau tug yuav yaam kuv has os. Kuv qha rua mej paub, tseem yeej muaj coob leej ntau tug ib xyoo tom ntej nuav xwb lauj. Yog has tas suav dlawg tuaj noog yaam kws kuv thaam nuav na, tej zag 100 leej tuaj nug kuv, tuaj nug kuv has tej yam ib xyoos ob xyoos tom ntej no tej yam muaj 50 leej yuav li kuv has lawm. Kuv tsuaj sab li ntawd na. Rau qhov tas yam kws kuv has hab yam kuv thaam tuaj no, kuv tsis yog yuav cais ib leej ib tug tuab neeg twg ne. Kuv has yam tug kws tug hlub los yuav tau, tug yau los yuav tau. Kuv has yam kws tug txom nyem los yuav tau, tug txawj ntse tug kws muaj txag nplua nuj los suav dlawg yuav tau tuaj ua si. Yam ntawd yog yam kws kuv has tawm hab yam ntawd yam kws kuv xaav tas peb yuav tsum coj li ntawd ua tau li ntawd, es peb txhaj le muaj kev ruaj khov rua peb lub sab, peb txhaj le muaj kev ruaj nreg rua peb lub cuab lub yig, peb txhaj muaj kev ruaj nreg rua peb tsaav tuab neeg. Dlhau ntawm peb tsaav tuab neeg lawm peb txhaj muaj kev ruaj nreg rua tug Tswv Ntuj kws tsim noob neej nyob lub nplaj teb hauv no. Mas tug Tswv Ntuj nuav tsis tau yog koj tug, tsis tau yog kuv tug. Tug Tswv Ntuj nuav kuas peb to taub me me tas tug Tswv Ntuj yog tug kws tsim noob neej txhua leej txhua tug huv tuaj ua si na. Mas peb xob xaav tas Tswv Ntuj yog peb tug xwb, nws tsis yog. Tswv Ntuj yog tug kws tsim taag nrho haiv tuab neeg nyob nplaj teb hauv no. Es peb tsuas yog ib feem hov ntawm kws tug Tswv Ntuj tsim peb xwb os. Es peb fwm puj Moob yawm Moob no vim peb yog caaj ceg kws Tswv Ntuj tsim hov paug lug, peb yog hov ntawd. Tab sis kuv has taag lawm hab tas, dlhau qhov ntawm kws peb fwm peb puj Moob yawm Moob lawm os, fwm Nkauj Ab Nrog Oo los yog Faaj Tes Fuab Tais Moob lawm os, peb tseem yuav tau fwm tug Tswv Ntuj kws yog tsim noob neej txhua leej txhua tug tuaj ua si hab. Tug ntawd txhaj yog tug kws hlub noob neej txhua leej txhua tug. Tug ntawd txhaj tug kws tsis muaj txuj kev cais ib leej ib tug tuab neeg twg hlo li ntawd. Tug ntawd yog tug kws kuv fwm. Tug Tswv Ntuj ntawd yog tug kws muaj txuj kev hlub kws kuv has. Tug Tswv Ntuj ntawd yog tug Tswv Ntuj kws peb txhua leej txhua tug nyob lub noob neej nyob nplaj teb hauv no yuav tsum tau fwm nws. Zoo li ntawd, kuv zoo sab has tas taag kis no muaj lub cib feem rov qaab tuaj thaam peb ib zag ntxug dlaab qus dlaab nyeg rau peb suav dlawg noog. Es kuv ruaj sab hab ntseeg sab has tas kev thaam pem kuv tub encourage lawv tas leej twg muaj los thaam pem tuaj hab, peb txhaj tau kawm. Lwm nab lwm zag kuv xaav kom mej thaam tuaj hab tas mej txuj kev xaav li caag, txug tej kev kws nws no peb naj nub sib thaam tag ntawm no na. Ua tsaug ntau kws taag kis no tom qab muaj lub caij tuaj thaam, es peb mam le rov qaab sib ntsib dlua lwm naj lwm zag. Kuv yog Tuam Neej Tsuas, nyob zoo suav dlawg.